KATV news along birta kilang do anaphan nili dengmir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo. Birta do an angton pen arjusuna. Sangpi Sabina Teron pi BJP claim bang pi mamate lo than bang pilo. Bonta lang ikha bangso visual. Bangso photo ke theglong pen karbiang long arat do anatum sutame kachinia tumsi ke ong tahai. Bangso photo lake inut lo than bang pi Sabina Teron pi amohor. Sabina Teron pi dipu rong nihang English LP School alongsi loke than bom abang pilo. Bonta lang ikha bangso mohor. Bangso mohor along nangli tum ke theglong atengke Sabina Teron pi inut sorkari lo than bang pi amatsi BJP Ratchari amai along dun pen Madua phanta ka phere avi pin pen akimi BJP Ratcharia song along kachepa ogdun atuma phan BJP aphutup ki kupensi kurbang thu ke pajerdun lang ikha bangso visual ahok kedamtang penang an arni pen Karbianglong West Karbianglong angkang along district along BJP Ratcharia song ahin pen unity victory and prosperity amai ke paman pon bom asonsi kedamtang matijong ni phai crazy arni Tarabasa Pathuaklam along Sitame Paman Ponlo. Bangso hut Dipu Rong Nihang English LP School Than Bang Phi Sabina Teron Pi Abangke School along Pen Leaf and Ponsi Unity Victory Lapen Prosperity Amai along Dun Pensi BJP Asong along Kaching Bedun Atuma Phan Karchudun Lapen Kedeng Dunasai Claim Ponlo. Inut Sorkar School along Lo Than Bang Phi BJP Amai Kidun Jia Phan School along Leaf and Set Pen Kidun Aron Doma. Sorkara sai phu sai phietum Ratcharia song pen kedeng pon amai thai along kidun nangjia ron doma. Bonta Dipu rong nihang English LP School Than Bang Phi Sabina Teron pia bangke School osomar atum akai along kepa thekire pirthea mek kepa chechara sai ahin klim somar atuma phan kepa than kepa rejia phan Sorkar pen boreng ang hoi pek pon vek acheklo John Bang bainong pivek apita KAC lapen Assam Sorkar aphan lang plot si BJP Ratcharia song ahin pen kedeng pon Unity Victory lapen Prosperity amai along BJP aphutup odun dongsi karchu duna bangke Sorkar aphan kelang plot ang thek binong Team Karbianglong CM Tuliram Ronghang ahin pen matha sonte mesenji Kali pulote Than Bang Phi Sabina Teron piason thak thaksi kaprek athan bang atum setame lapuson ke klemaphai nangchan bom tathe Dipu Farmer Growth Center along Thikadar ke doan kachetong amai tangni All Karbianglong Building and Others Construction Workers Union atung pen chepatir piponsi Karbianglong Thikadar mid amai pini Farmer Growth Center along Pamanpon Labang somai ke Pamanpon lake chongdat chotolo atumta mesen pen chongdat longnangji Lapen apora teng pen kachongdat anam longnangji pupen mathadamsi Penang an Karbianglong arlo setame Labor Union Highway sengponlo. Labangso Thikadar mid amai along Dilip Kiling kachepahem phupon amai along Kongchun bang Asmat Ali pen Maike pha alam the thanpon. Bangso hut aluhiaman pen David Rongpi chetongdun. Bangso mai along All Karbianglong Building and Others Construction Workers Union ahin pen ke claim kedam kachepaduk nai atuma phan nong e bajar. Nong ikelong pon atum laki Suraj Ronghang, Farooq Ahmad, Roton Inghi, Zakir Hussain Pendanglok, ke ongdung atumaphan nong e pipajer pon. Kevang jilang apora hutke, komane hem ke pakimji ahem pu atum setame, kalikalang Thikadar atumaphan, kam pitap dedet sekibi. Athe non nikan kiminang lelote, Thikadar sukem atum phan an, I-card pon. Lasi labangso I-card lang pensi, sai ke paklem aphan piponangji pusi pherangke atumalong ningjepon. Oh, nilitum ke non ke nang tum kadu ko media tum nang thek long position pini so nang nak la hai nili ni kaning koi rakat thom ke solai man ta ning kan bang ta bang troxiner caption ke so kitab ke namun e ba admission ke enon e so that accident that pustame ni tum ke loge la union revenue pen ke chipiun e de lomati awe union revenue ke doe sitame ni tum la son rungpo ani sibeta 10,000 20,000 son an longpo Jongsi I-card dollar Thikadar atum kam patang pipedet claim pipa mimedet pulote prabjin pen alang litum asai hemalong humri pen klardak alam thandam nangpo lalote alang litum kangsai nangji arona tengpen ingsai pon popusi klardak pen pherangkia thengno along than pachini pon
training entang da do la penil tum ingbai la dak la bana thekadar tum penil tum pang room policy alang thekma thekthema la pen lang pen jong se lang hok da kam klem klipin lang pulote ni tum dak aswa card pipi komani ke mupen nili pulo komani ke han chujor komani ok chujor la hai tum panil tum ke card bang pithap thi asi dak la bana thekadar tum penil tum ching room pen lang po je la pan card itum thekadar card piun ma piun ema jong si piun ponsil tum pg asi nang tum la card lang pen si Harsing Ronghang Report, KATV News. Kechengsi Lokinath Teron Chikimo Amen Pen Football Kapathu Kachepate. Kedam tang matijong ni Pai Kep Arni Pen, Karli tang Lokinath Teron Amen Pen, Chipong Sajur Along, Football Kapathu Pangcheng Ponsi, Kedam tang matijong ni Pai Great Roxy Arni Angdung Kiti Pathupon. Chipong Sajur Development Committee Hin Pen Kachepatir Pipon, Bangso Angdung Kiti Kapathu Along KASA FC Pen Chipong Sajur FC Tum Angbong Si Pathupon Lo. Bangso Angdung Kiti Kapathu Ponahut Alohi Sarpo Aman Pen, Everester Khorsing Terang Kachetong Dun Along, Chipong Sajur Development Committee Kong Chun Bang Hemchandra Teron Satami Chitong Dun. Pathupa Mahut Chipong Sajur FC Atum Kithek Munak Penajok, KASA FC Aphan Ball Pumni An Thapon Lo. Bangso Pi KASA FC Hin Pen Satami Ball Ipum An Chevoy Dun Lo. Bonta Kapathu Apor Jutkok Satami KASA FC Atum Pen Ipum An Si Kachitu Dun Unchot Along, Chipong Sajur FC Atum Ball Ipum Pen Chepahai Pon Lo. Bangso Kachepati Aporahut Kapathu Kithek Nai Abang Phuanong Ia Bangke, Chipong Sajur FC Pen Star dak jadi football padua lang ni kadang turnamen pen di Bipon masa tournament long nanti tong lo sidak Chipong Sajur Development Committee pandamen di Juru Parpik lo je lo kita teron alang tong tapi pinangan lang itu dan green pen kelade tak di apa kawasan tamelang Chipong Sajur FC Pendanglok local team lo lasi la piniang dung kitia bang anke bangke Chipong Sajur FC Pen la gane kasa hinsi hijut ponong lo lancol ahok lo nilitum ceparai pasi aningkan lang stame continue ningkan tom biponang nilitum ceparai pono kasi nang litum anso se nang cerab dun lo pulote muan ningkan kaprek apuruna bangke anso se pithe ponpo pu alam lo kasi nona bang stame nang jonno jit. News Report Harsing Ronghang KATV. Pinia Berta Lapuan Si Kangton Iklo Domi Thakme Kardom.
Pinia Birta ke lapuan si kangton iglo kardong.